Muna tete, muna yeye, musango mube na owa. E ala luba, emalie biso bwamba Yehova. Nambaka makakima wonyolasu. Dilange wenge kala tamate yobepasi mwaba na mtoba, mwemba mwaba na mtoba. Ndena di malanga mo esele dilonge ajon wananje. Ajon wananje di madangwa Yerusalem. Ajon kwalale di madangwa Yerusalem. Di ma bonsane nyolo okasa kwe di bonsan omaya manusango di madangwa Yerusalem. Di ma bonsane nyolo okasa kwe di bonsan omaya manusango di madangwa Yerusalem. O Yerusalem bamusi bino di madangwa Yerusalem. O Yerusalem banoa bino di madangwa Yerusalem. Di ma bonsane nyolo okasa kwe di bonsan omaya manusango di madangwa Yerusalem. Di madangwa Yerusalem. Di madangwa Yerusalem. Di madangwa o Yerusalem awanyambale ulisebiso. Amen. Mateo bepasi mwaba na mtoba, mwemba mwaba na mtoba, oten etila benna, ndeni ponda batano bada, na Yesu anongo ewolo anamse, abuamo, abolamo bokwedi, akwalana nongo lode nyolamni. Amen. Bonatete bandolo o Yesu. Kristo atombi se lambola manyaka otete na bokwedi bao. Binyo ongele te munyenge. Nena betaisedi balangino. Oponda bonsanela pasa. Ke bamuwele sango na ueni bama dano pasa e. Nalangwe wabona bio ala. Kumende bomane muna ise. Babola kaponda mpuli mwao. Nde beno onyani tebedi. Beno onyani tebedi. Onde Yesu amalie no babo janda la tubu la ni pasa ni sukan. Ewolo abu no. Abodino babo mona babo na bade. Nyola oni. Ye wolo ebo abe na Yesu. Ye na ebo labe babo. Ye tobo. Diwingisa na njesi ye na batano bamada. Ledi ntambu di titi tambu le yobo. Pete lende tambu la mudi. Muna tete, muna yeye. Edo di moto oteme. Unongo tambu la mudi. Jita langedi. Bo bamada iwolo. Lebe mada Yesu. Bay mene nyola Yesu. Ni nyolo nyena. Ni wunde tongyana ala. Nde nyola nu. Nyena nu kwa dina monde ewola longe. Muna tete, muna yeye. Tete momene ali ebiso. Oda nyola Kristo ombadi yese. De disidi mbele. Dala nyolao. Osenganela alao. Banja. Nenge la biane di ba Kristo.
lende da la nyolau ndena ombadi ni peti. Anamse eyalao onyola owana mba o jina la Kristo Yesu sangu. Amen. Tete na lobala ndedi na mabolande wa masoma o nyola eyala yena o bodino biso. O nyola bonbwa wenge o sebedi biso nje emongwane biso na tutele biso unongo ponda usengane owa unongo ponda udolisane owa ate abea biso din jabea ojembilane la wa nde na wele jemba uniponda di memblane no owa nje na umabulano biso na teitei. O nyola mikusa na bana banywe o nyola babuidi o nyola bato babeboa na masosme owa na owa momene upepele babo o nyola ba madaka bele o nyola babina ba matake na mabile pe watobo o nyola baba itaba no pepele milema mabu awanya ndedi omboyanda bambia te nde na mwemba mongo ealango ibe babo tambu ealango yulise babo nde na bawele be nje tengen onyola ninbwase obono nyongi na o masunga o Kristo Yesu. Amen.